Valo vai wale mawhai na tu Tau le pongi sawa tawa wai Langona wa o mai le ngai rai Na o langona i le pai mai Se tasi mawhai nu au le vai Wea whaatu au i luma A o fia Wai e ale nei tangata Wanga lelei mai au o yungo le ala Wai a tau ave au i ona a Te ia tau nu le unga o le ala O se wa ai ngā lofa i ona fofonga Whai mai o i o le vai puno le ola Te oe se I whai no mai Ua o I loa ua na o oe E mali e ai le nei lo tae A whetai Italia mai La fai taimi uma Manatu sa vali na oe Tau au na le ai se wha moe moe Nā tu sila fia o loi masa O mawhatianga o hie malama lama Yesu o se sau I a te ia Mafola o na a matalia Mai a te oe
tangilo utamae ya te oe ia o olai ia mamalo sese o usese ia lo famai ia lo famai o te tangilo utamae ia te oe ia o olai ia mamalo sese o usese ia lo famai ia lo famai o no wano le fautua ia olai ia olai e uanga ma se
Avelo bola iaonga. Se pumani na kani sia papotonga ke siano Samoa ma le pianga sili mo teli sala pai. Ina ua tulai mai tātou taimi lomra biru te wate ai le tulai lima patana patu le ngang whaalo alo le atoro tātou tunu i au kirani manu tūtua oi. O atunu e mau tā lofa lava le pingarong pa ia le tua o forovan patana patu tā lofa lava. O atunu e mau forovan patana patu ma no le pale mai atunu e mau pa fonga mau mai ya siwo lau sila mai. E lunga o tātou wata, lopa pena o na pasa loa tuare tau tua de Radio Samoa, so lima iwa tōru a mo tā lofa lava. Ma lor fo lau, soi fo maria Samoa, i alo tātou tua au tu vai mai la sa muli, ole nei po tau sanga, la sa lusu waru te semaru o lima, tō manatu wa iatu tua nai, ma ofa lava o tō pinano mo tātou loto a i monga i fo i vanu, ya le lofo le ni elef siningia yaso umolo to so fo mo tato vola le tato wo ma ne fiafi tato ma puta ilungo pia mangano le air to tua fa wa le Radio Samoa so lima iva toru a mota lofa lava le pen pangaro ina fo na fia so se mota nga se mota mlawa au kilani manu tu o yo to mau pataro patu tu le Radio Samoa o lamana e to oto ai o tinga ilungo lo moenga va ya ile matango fio deli au si le fia ia me uma lana fa mano longa pa yantu pa yane pa ifo mo le mano si tanto te ona mo ia malon ngalo pataro po ya la to tuli fa salanga so sto ese ia tonu to mo per file mo le li mai lavo to na ya tu le aso taua sava pena tanto baba ai le matango fio le li tanto di ai le aso krisi masi pa manatu inai liutino tangata le to ya le so mai le fale o manu to le matai pai moso tanto tau sanga fo le alan so I fo mai le li faola tanto muri ta ya le loto mo lalo le loto ma Pauleo ala I pesi sila ialo tātou. Re io polopan pātara pātou, lavana ialom whanau. Pea ngai mano longa ea mano to maiti e lo muta anga leo lau to amwhai. Te wona iei se si tu langa toi pa lau tele tuai, au wole fiu, au fo ile wha a vai vai. Ia ai mama ai ile tuam ron pinngano. Ia ma e loa ona wha fo i olona vi inga. Ia ma e vivi ia sa umatama mtene. Mano lo mai toa onga unisi wha mnianga fo i. Ia ai ba ai pe tu musu male nganga pa io le ia to ia ba pe por tala no ina io to ma tu pa ma lo pa tai 5 minuti o te ai tu lai 5 pa o tanto pe senga vi ingano tanto tu se pa ia le tu lai ono ta le ono tanto sa ngano tu pe ma sa ni ai be la bali nei ala le fai ma la ba ngano tanto tu ile tu lai ono tai tai sa ninga ne fiafi o sunga le fa pe nga ya ma lo anga ro pati Mare kani sia papatonga ke siano Samoa Eva Clady manukau siti te atani tu laeono ta leono tai o sauninga sunga papenga ya malo anga ropati nga lue manpartua ya watile e kani sia papatonga ke siano Samoa Eva Clady manukau te atani tu laeono fa wautanto vivinga se pa ia lamare tu laeono patalapatu ya mata tai au ia pa pena fo ia sina leo masun tu atina lo salia mai la to umala ngole apia fo linga malunga le YouTube channel patala patu tu ale Radio Samoa so lima iva tolu amo Oh
Se po manio le kalesia me tisi mai haistin ne mai ngale piafi ina ua tulai matato taina le wa lua so fara bidu te mate ai le tulai lima ile tautua de radio Samoa su lima i batoru a mo le piafi o le samu le mulio nito sanga lu ouro lima bibi impa tai le tua lo na nofa mo na ngale lei mama yatu ia masina le umi o tato savalinga de lui tawina i tato le ala i fi tampangta a pe moe maota malawa ai le pesilingia le alofa le tua tua sinsina a tō tato tuno o ia pe lama mafuta mai ai o tuno e mao ta pe pio ke lope Samoa na rua le atu Pasifika toi pata alofa atu tau tua le radio Samoa toi pamli atu ke simasi manuia tato wanga i atu mole tau sanga fo vi ele li utato ia le piafi o toia sa o le masino te sema ai mai se ufai o ai le ne tau sanga rua ora lima fo tua i mai lama le nei ia so umwe le matango fio le atua tato maua si tau sanga fo rua ono iona a ao maa whanawhana iona a ao la vea i mona ao wha mano lo o moli atu i aru tō saifua mora tato vola e toi tolu he aso ma i tu la tato maua leo le rua ono vi ia le ri tato tu mau pēr wha tua he amaru tō tatonu wha tua le tu la po ia na tō soifua mara tato vola i a awa lofa le ri toi patana patu e atu ole nafta mau mani tau tua wha awa le radio Samoa su lima i batoru a mo wha awa tato vi inga se ia pa ia le tu la ona one ngalo la tau lunga ne ala, ioi, pela mano pe atu e le sapato nunga, tu alalo le radio Samoa ia sa uma, awar whaunga ina telefoni, whaamole mole, ta aware le mole i pasia moli. Ta awalo tanga i manam lama i tu la fono, awar solia tu la fono, wai lea se si lunga tu la fono, manuia leo tatuanga i atu, ia mese o Paul Kalamese ia pa ia, lua olu ono a o matango fie por klame se o hainga le aise me whano no ai le aise me ato tu ware pe pole ai na le ala langa ma bibi i wha manu le lofa le tua tato au dia tu ai le lua olu ono i le lofa malanga le olo ta sa o tua tani tu lai ono tato sani ngā lotu pe na vea i lama nea la leo le tu lai ono whai mala wa arpin ngaro lo tato o tua sungar pa pengai ngai amaro angaro pati Marekani sia pa apotonga ke siano Samoa Everglade i Manukau City pe atale tu la e ono pangasoro tato por klame anga ia tu ia soifua o pe senga vi ngalo tato tua lutu mai lumanisi por klame wa isip so ia inga ona ua mano lois por klame o le mano le upumoni tu mai lumale tu la manu pasta titi san pe mar pa to ya tania ia nanga mai po le pasta so ono tangaloa ia male lona au waa pe atani tu laiva taurunga po stau tuare nei po ia malenganga fa lolo Ole momi sasa tele Esela au mafana I Samoa
Tina